Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu doğal kaynakların kullanımı. Doğal kaynakların kullanımı gün geçtikçe artmaktadır. Doğal kaynakların kullanımını artıran temel faktörlerin başında hızlı nüfus artışı, teknolojinin gelişmesi, temel ihtiyaçların artması, şehirleşmelerin büyümesi, şehir alanlarının büyümesi gibi faktörler bunlarda etkili olmaktadır. Özellikle ihtiyaçların artmasıyla birlikte insanlarda petrol tüketiminin artması doğal kaynak tüketimini artırmakta. Elektrik tüketiminin artmasıyla birlikte kömüre, doğal gaza duyulan ihtiyacın artması yine doğal kaynak kullanımını artırmaktadır. Doğal kaynak kullanımının artmasıyla birlikte de bu defa çevre sorunları ortaya çıkmaktadır. Elektrik üretiminde kömüre daha çok talep olması, petrole daha çok talep olması gibi, yani yenilenemez enerji kaynaklarına daha fazla insanların yönelmesi çevreye daha fazla kirletmelerine neden olmaktadır. İnsanlar yine şehirleşmelerin büyümesiyle birlikte kendilerine yeni alanlar oluşturmak amacıyla nehirlerin kenar çevrelerine setler yaparak bu alanlara yerleşmeye çalışmaktalar. Bunun sonucunda da belirli dönem sonrasında akarsularda meydana gelen taşkınlar sonucunda bu yerleşim alanları sular altında kalmakta veya bu alanları insanlar kirletmektedirler. Burada doğal kaynak kullanımına etkili olan faktörlere bakmış olduğumuz zaman birincisi dedik ki dünyadaki hızlı nüfus artışı. Dünya nüfusu her geçen gün artmaya devam etmektedir. Bu artmaya devam etmiş olduğundan dolayı da doğal kaynakların kullanımı her geçen gün artmaktadır. İkinci ana faktör teknolojinin gelişmesi. Teknolojinin gelişmesi ile birlikte insanların ihtiyaçları da artmaktadır. Her geçen gün trafiğe çıkan araç sayısı artmakta. Deniz yolları, hava yolları, karayolları gelişmekte. Bunların gelişmesiyle birlikte yine kömüre, doğalgaza ve petrola duyulan ihtiyaç artmaktadır. Bunlara duyulan ihtiyaç artmasıyla birlikte de doğal kaynak tüketimi artmakta ve çevre kirlilikleri de artmaktadır. Üçüncü ana faktörde dedik tüketimin artması veya ihtiyaçların artması doğal kaynak tüketimini etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Tüketimin artması buna örnek olarak verilebilir. Buna örnek olarak bakmış olduğumuz zaman Arkansas Nehri örneği verilmektedir. ABD'de özellikle Tulsa Nehri üzerinden geçen Arkansas havzasında belirli dönemlerde taşkınlar meydana gelmektedir. İnsanlar belirli bir zaman içerisinde bu şehirde nehrin kenar kesimlerine yerleşmişler. Ancak bazı dönemlerde yağışın fazla yağması sonucunda şehrin belirli alanları sular altında kalmıştır. Bunu önlemek amacı ile de daha sonra Arkansas Nehri'ni koruma havzası adı altında belirli taşkınları önleme sistemleri kurmuşlardır. Bunun sonucunda da yapay göller, sel ya da taşkın olduğunda suların birikmesi için kuru durumda bırakılan alanlar oluşturulmuş ve göl tabanlarında da futbol ve beyzbol sahaları tenis kortları olarak değerlendirilmiştir. Yani kurak dönemde bu şekilde değerlendirilmiş. Yağışın fazla olduğu, taşkınların fazla olduğu dönemlerde de bu alanlar sularla dolarak şehre gelmesi engellenmeye çalışılmıştır. Burada 2010 yılında gelen soruda aynı Arkansas Nehri ile ilgili parçada akarsu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi arasındaki ilişkiye değinilmemiştir? Burada bir dizi yapay göl yatağı oluşturulmasına karar verilmesi çevre koruma uygulamalarına örnek olarak gösterilebilir. Beyzbol sahası tenis kortu olarak değerlendirilmesi insan etkinliklerine örnek olarak verilebilir. Göl yatakları bir ağ halinde kurak dönemlerde koşu parkuru olarak kullanılan yollarla birbirine bağlanması yine arazi kullanımına örnek olarak verilebilir. Arkansas Nehri havzasında meydana gelen taşkınlar sonucunda yol, köprülerin yıkılması da yol açtığı sorunlara örnek olarak verilebilir. Burada değinilmeyen faktör sulama sistemleri ile ilgili herhangi bir bilgi burada verilmemiştir. Cevap D seçeneğidir. İkinci soruda 2010 LYS'de gelen yine soruda bu parçaya göre nehir boyunca yapay göl yataklarının oluşturulmasının temel nedeni amacı aşağıdakilerden hangisidir?
Göl yataklarının, yapay göl yataklarının oluşturulmasının temel sebebi suların yükseldiği dönemlerde çevreye zarar vermesini engellemek amacıyla bunlar yapılmıştır. Cevap A seçeneği olmaktadır. Doğal kaynak kullanımında çevre duyarlılığına örnek olarak burada da 2 tane örnek verilmektedir. Bunlardan birincisi Asvan Barajı Mısır'da, ikincisi de Üçboğaz Barajı. Bu da Çin'de yer almaktadır. Asvan Barajı Nil üzerinde yapılmıştır. Bunun yapılma amaçlarının başında yine Nil'i taşkınlardan korumak, ikincisi elektrik üretiminde kullanmak, 3 sulama amaçlı olarak kullanmak amacıyla Nil Barajı, Nil Nehri üzerinde Asvan Barajı inşa edilmiştir. Üçboğaz Barajı da yine Yangtze Nehri'nin taşkınlarından korumak ve aynı zamanda elektrik elde etmek amacıyla bu baraj yapılmıştır. Ancak Asvan Barajı'nda değişik sorunlar bu defa ortaya çıkmıştır. Nil deltasından aşağılara doğru gelen alüvyon birikimi bu defa barajda birikmeye başladığından dolayı Nil Havzası içerisinde özellikle aşağı kesimlerinde alüvyon miktarı azalmış. Alüvyon miktarı azalınca bu defa yapay gübre kullanımı artmış. Yapay gübre kullanımı artınca toprak kirlenmiş. Bu defa verim azalmış. Delta ovalarına gelen alüvyon miktarının azalmasıyla birlikte verim azalmış. Verim azalınca çiftçinin gelir düzeyi düşmüş. Bu defa insanlar göç etmek zorunda kalmıştır. Bunun yanı sıra diğer bir olumsuz etkisi de barajda bu defa parazitler çoğalmaya başlamış. Parazitlerin çoğalmasıyla birlikte de salgın hastalıklar baskı göstermiştir. Bu da Asvan Barajı'nın olumsuz özellikleri olarak görülmektedir. Eğer zaten bir baraj yapılıyorsa o bölge içerisinde genelde tarihi yerler, kültürel yerler ve aynı zamanda o bölgedeki tarım alanları sular altında kalmakta ve insanlar bu alanlardan göç etmekte, ekosistemde bozulmalara neden olmaktadır. Üçboğaz Barajı'nda da aynı şekilde yapılmasıyla birlikte birçok yerleşim alanı sular altında kalmış. İnsanlar bu alandan göç etmek zorunda kalmış. Yaban hayatı buradan olumsuz yönde etkilenme özelliği göstermiş. Baraj aynı zamanda bir fay hattı üzerinde kurulduğundan dolayı da herhangi bir deprem zamanında önemli bir tehlike arz etmektedir. Eğer herhangi bir depremde bu baraj patlarsa bu bölge içerisindeki birçok yerleşim alanı yine sular altında kalacak. Birçok insan ölecek veya maddi hasar meydana gelecektir. Yine bu barajın yapılmasıyla birlikte tarım alanlarında verimin azalmasına neden olmuş. Çünkü nehir boyunca biriken deltalar bu defa baraj içerisinde birikmeye başlamış. Alüvyonlar baraj içerisinde birikmeye başlayınca da normalde ağza doğru giden alüvyonlar daha çok tarıma elverişli alanlar olması gerekirken bu defa elverişsiz bir hale gelmeye başlamıştır. Burada da 17/7/2000 tarihinde çekilen Üçboğaz Barajı ile ilgili resmi görmekteyiz. Bu da 15/6/2006 yılında, çünkü barajın inşa edilmesiyle birlikte elektrik üretilmeye başlanmasıyla birlikte elde edilen fotoğrafı görmekteyiz. Artık bundan sonra elektrik üretilmeye başlanmış. Boğaz'da, Üçboğaz Barajı'nda su tutulmuş ve enerji elde edilmeye başlanmıştır. Eğer barajlar coğrafi şartlar dikkate alınarak inşa edilirse çevreye daha az zarar verir. Tarım alanları, yerleşim alanları daha az sular altında kalır. Ekosistemde bozulmalar daha az olur. Özellikle turizm amaçlı sosyo-kültürel faaliyet olarak daha fazla kullanılma imkanına sahip olurlar. Yenilenebilir enerji üretimi ve tüketimine imkan verir. Yani sudan daha fazla yararlanmış olur. Çevre kirliliğine neden olmayan enerji üretilir. Ucuz bir enerji kaynağı olur. Yılın her mevsiminde hem içme suyu hem de kullanma suyu olarak kullanma imkanına sahip olmaktadır. Yine söylemiş olduğumuz gibi sosyo-kültürel ve sportif faaliyetler için baraj çevrelerinden yararlanılabilir. Burada da yukarıdakilerden hangisi bu durumun Nil deltasında yol açtığı sorunlardan biri değildir? Asvan Barajı'nın kurulmasıyla birlikte tarımsal verim azalmış, üretimi artırmak için aşırı gübre kullanılmış,
Kırsal nüfusun yıllık geliri azalmış, halk göç etmek durumunda kalmış. Kırsal kesimden kentlere doğru göçler artmış. Ancak barajın kurulmasıyla birlikte su sıkıntısı artmamıştır. Su sıkıntısı azalmıştır. Zaten barajın kuruluş amaçlarından birisi de su sıkıntısını azaltmaktır. Cevap A seçeneğidir. Kıyı kullanımında burada doğal kaynak kullanımında Japonya örneği örnek olarak gösterilmektedir. Japonya genel itibariyle dağlık ve engebeli bir ülkedir. Japonya dağlık bir engebeli ülke olduğundan dolayı nüfus genelde kıyılarda toplanmıştır. Nüfus kıyılarda toplanınca bu defa sanayi faaliyetleri ve liman faaliyetlerde kıyılarda toplamak durumunda kalmıştır. Japonya dünyada doğal kaynaklar bakımından en fakir ülkelerin başında gelmesine rağmen doğal kaynakları dışarıdan alarak en çok gelişen ülke konumuna gelmiştir. Özellikle petrol gibi, doğal gaz gibi, kömür gibi enerji kaynakları bakımından çok fakir olan bir ülkedir. Bu kaynakları dışarıdan satın almış, liman çevrelerinde demir çelik fabrikaları kurmuş. Bunların yan kesimlerinde de yine otomobil fabrikaları kurarak dünyaya demir çelik ve otomobil satmıştır. Ve böyle bu şekilde dünyada en nadir gelişen ülkelerin başında gelmiştir. Japonya genel itibariyle kıyı kesimlerinde geniş alanlar sıkıntısı çektiğinden dolayı bu defa dağlardan aldığı toprağı kıyılara doldurarak bu alanlarda hava alanları ve limanları inşa etmiştir. Hava alanları ve limanlarını denizi doldurma sonucunda oluşturmuştur. Bunlarda en örneğini Sendai depreminde gördük. Sendai depremi sonucunda kıyılar genelde sular altında kaldı. Hava alanları sular altında kalmış oldu. Kıyılardan kazanılan arazinin tümü liman ve aynı zamanda sanayi faaliyetlerine ayrılma özelliği göstermektedir. Dağlardan kazanılan bu toprak sonucunda da dağlarda boş kalan alanlara da konutlar inşa edilmiş, alışveriş merkezleri yapılmış, orada da yeni bir şehir oluşturulmuştur. Bunun en güzel örneği Kobe'de yaşanmıştır. Kobe'de Rokka Adası ve Kobe Körfezi'nin güneyinde uluslararası uçuşlar için bir hava alanı oluşturulmuş. Denizin ortasında yani kıyı kesimde ve dağlardan kazanılan toprağın boşaltılmış olduğu alanda da bir şehir inşa edilmiştir. Genelde Japonya ham maddesini deniz yoluyla karşılamış olduğundan dolayı limanların hemen hemen tamamı zaten deniz kenarında yer almakta. Yani ham maddelerinin tamamını deniz yoluyla karşılamakta. Aynı zamanda da zaten Japonya bir adalar ülkesi olduğundan dolayı başka türlü karşılama imkanı da söz konusu değildir. Türkiye'de buna bir örnek olarak verebileceksek Batman örneğini görmekteyiz. Batman önceden 900 nüfuslu küçük bir belde, köy iken petrolün bulunmasıyla birlikte büyümüş, şu an nüfusu 500 bine yaklaşan bir şehir konumuna gelmiştir. Burada kurulan petrol rafinerisiyle birlikte çevrede özellikle ticari etkinlikler artmış, ekonomi çeşitlenmiş, şehir büyümüş ve buraya birçok yerden göç almıştır ve şu an şehir büyük bir şehir haline gelmiştir. Doğal kaynaklar ve insan faaliyetleri eğer iyi bir şekilde kullanılırsa çevreye vermiş olduğu zarar daha az düzeyde gerçekleşecektir. Bir yerde eğer önceden geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan bir yerde daha sonra taş kömürü veya lignit gibi herhangi bir maden bulunur ise bu alanda hemen ekonomik faaliyetin çeşitlendiğini, farklılaştığını görmekteyiz. Bunun en güzel örneğini Zonguldak, Ereğli ve Karabük'te görmekteyiz. Eğer bir yerde taş kömürü bulunuyorsa bununla birlikte maden ocağı ve hemen demir çelik fabrikası kurulur. Buraya çevreden göçler meydana gelir, göçler olur. Konut ihtiyacı ortaya çıkar çünkü insanlar kalacak yer temin etmek zorundadırlar. Tarlalar satılır ve üzerlerine konut inşa edilir. Bu defa tarımsal arazi daralmış olur, tarımsal verimde düşmüş olur. Daha önce köy iken önce belde, sonra ilçe, sonra da il haline gelmiş olur. Ticari faaliyetler canlanır, çevredeki orman alanları tahrip edilir. Çünkü orman alanları yine insanlar tarafından yerleşim birimi olarak kullanılma özelliği gösterecektir.
Sanayi atıkları suları kirletir. Çevrede tarımsal çeşitlilik azalır. Tarımsal çeşitlilik azalır. Bunun yerine ekonomik çeşitlilik artma özelliği göstermiş olur. Arazi kullanımının çevresel etkilerini incelemiş olduğumuz zaman belirli yerlerde yapılan faaliyetlerde bunun sonucunda şehir ya hava kirliliğine maruz kalmakta veya bir yerde yapılan hava alanı özellikle kullanılamaz hale gelmektedir. Bunun en güzel örneğini Konya'da görmekteyiz. Konya'da organize sanayi bölgesinin rüzgarın estiği yöne doğru yapılması, burada sanayi faaliyetlerinden çıkan atıkların şehre doğru gelmesine neden olmaktadır. Bu da Konya'nın özellikle kış aylarında çok fazla kirlenmesine yol açmaktadır. Örneğin Konya şehrinde rüzgar yönüne dikkat edilmediği için şehir merkezinde kış boyunca hava kirliliği yaşanmaktadır. Diğer bir arazi kullanımına verilen yanlış örnekte Alanya'daki Gazi Paşa Havalı örneği verilmektedir. Burada da dağın dibine yapılan havaalanı nedeniyle uçaklar daha çarpma korkusuyla bu havaalanına inememektedirler. Ancak son zamanlarda bu pist genişletilmiş, büyütülmüş, yeni uçaklar bu havaalanına inmektedirler. Antalya Havaalanı'nın yükü bu alana doğru kaydırılmaktadır. Burada ayrıca yer şekilleri özellikleri dikkate alınmadığından dolayı kurulan Antalya'nın Gazipaşa ilçesindeki havaalanı şu anda kullanılmamaktadır. Ancak şu an yakın dönemde kullanılmaya başlanacak.